Ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурс республикӑра тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта ҫулсерен 1500 ытла ҫын хутшӑнать. Ҫурма финала тухнӑ ҫамрӑксем Шупашкарти «Амазони» паркра тупӑшрӗҫ. Ҫурма финала хутшӑнакансем валли 10 сӗтел хатӗрленӗ. Кашнийӗн хушшинче 8-9 ҫын ларать. Паянхи конкурс пирӗн республикӑра ҫамрӑк лидерсен конкурсӗ кӑҫал тӑваттӑмӗш хут иртет. Кашни ҫулах ҫак конкурса хутшӑнма питӗ нумай ҫамрӑк ҫынсем ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫултан ҫулах килекеннисем те пур. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, что кашни ҫулах тата ҫӗнӗрен хутшӑнаканнисем питӗ нумай. Конкурсра темиҫе этап, пурӗ 5 этап. Вӗсем пурте пултаруллӑ та хастар, тӑрӑшуллӑ та ӑста. Конкурса ахальтен йӗркелемен. Патшалӑх ертӳлӗхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлекенсене явӑҫтарас тесе пуҫарнӑ ӑна. Унӑн пӗлтерӗшӗ хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пысӑк. Ҫамрӑксен конкурсӗ питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх конкурс темелле. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫамрӑк ачасем, ҫамрӑк хӗрсем хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен ӗмӗтне, хӑйсен мӗн пӗлнине кӑтартма пултарнӑ конкурс. Вара пирӗн ӗҫре пирӗн ҫак ирттернӗ конкурссенче ҫамрӑксем мӗнле малалла тӑрӑшакан, малалла республикӑна аталантарма шутлакан ҫынсене тупасси, тупса вӗсене ӗҫе явӑҫтарасси ҫав тӗллев ҫак конкурсра. Ку тупӑшӑва хутшӑнни вӑй-хала тӗрӗслеме, малалла аталанма май парать. Ҫапла палӑртаҫҫӗ конкурсҫӑсем. Регионта иртекен ҫак проект вӑл ҫамрӑк ҫынсене питӗ кирлӗ мероприяти. Кунта ӗнтӗ эпӗ хамӑн опытпа паллаштарма пултаратӑп, ҫынсен ӗҫне куратӑп. Унтан ӗнтӗ тата ҫак ӗнтӗ вӑл хамӑн способноҫсене, хамӑн пӗлӗве тӗрӗслемелли меслет тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна илсессӗн ҫак ҫамрӑксен политики пирӗн республикӑра питӗ анлӑ аталанса пырать. Ӑна валли ҫӗнӗ кадрсем, паллах, кирлӗ пулни куҫкӗретех. Эпӗ шкулта ӗҫлетӗп, учитель истори обществознания пулса ӗҫленӗ май кашни кун ҫӗнӗ знанипе паллашма тивет. Ҫавӑнпа та мана ҫак конкурссем килӗшеҫ и вӑл конкурссенчен эпӗ хӑрамастӑм. Мана ҫавӑнпа вӗсем татах малалла каймашкӑн вӑй парса тӑраҫҫӗ. Умра тата тепӗр тупӑшу. Мала тухнӑ пилӗк ҫамрӑка вара яланхиллех Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленсе пыракан кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Морозова, Борис Андреев.